Sajeroning Ida dané iring titiang nyaksiang payoga-yoga puniki. Silih sinunggil kadi mangkin. Nénten wénten tios wantah sekaa truna bakti karya Banjar Badung nyiknayang ring ajeng Ida dané sareng sami. Om Swastiastu, atur titiang, mugi-mugi sami rahayu. Ratu. Gambaran, asapunika carita sané wénten ring ogoh-ogoh puniki. Sampun sida kapastikayang ring sajeroning Bali. Tetabuhan sareng ratu sesolahan aman kadi asapunika. Kreativitas sekaa truna bakti karya Banjar Badung sampun sida nyinahang asapunapi inggihan seseret carita sané sampun katur. Inggihan punika sané mamurda Déwi Mahakali. Ratu Ida dané para penonton sareng sami. Sané kantun wénten ring titiang iriki. Suksma aturang titiang. Duaning sampun prasida nyarengin titiang. ring karahayuan. Durmaning ngati sangkapnyang ika kapolihan. Rika ngamangguhang dirgahayu dirgayusa labda karya. Durmaning sida ngamangguhang moksartham jagadhitaya ca iti dharma. Duaning punika sané kabuatang, punika sané kaaptiang, sajeroning mayadnya kadi puniki, dumadak dumadik sida sareng sami mangguh karahayuan. Punika pét sané sampun molihang nomor undi 10 puniki sampun prasida kasinahang ring ajeng Bapak Ibu utawi Ida Dané sareng sami.